Быйыл Өймөкөөн улууһун Төрүт нэһилиэгин сэбиэтэ тэриллибитэ биэһин сыллаах үбүлүөйэ бэлиэтэннэ. Бу нэһилиэк киэҥ историялаах кыраайын үөрэтэр музейга икки үйэ аҥара уорҕаларыттан суруллан кэлбит докумуоннар, манна олорон ааспыт биллэр дьон маллара-саллара хараллаһытар. 1975 сыллаахха Өймөкөөн улууһун бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Афанасий Кононович Крылов Төрүт нэһилиэгин оскуолатыгар аан бастаан үлэлии кэлэн баран кыраайы үөрэтэр музейы арыйан саҕалаабыта. Билигин бу музейга үтүө суобастаахтык үлэлиир Афанасий Кононович бииргэ төрөөбүт эдьиийин кыыһа Зоя Петровна Оконешникова ыалдьыттарга аатырбыт атыыһыт меценат Николай Кырбаһааҥкын хоппотун көрдөрөр, дьоҥҥо-сэргэҕэ Тарын үрэх историятын билиһиннэрэр. Улуус Саха сиригэр аатырар биллэр Кырбаһааҥкын атыыһыт хоппото. Бу историяҕа киэҥник биллэр дьон туһунан оччолорго Афанасий Кононович Крылов оҥорон хаалларбыт истиэндэлэрин кэнники сылларга олохтоох дьон көмөтүнэн эбии материаллары хомуйан, элбэтэн биэрбиттэр. Билиҥҥи кэминэн кыраайы үөрэтэр музейга норуокка биллиилээх суруйааччы, лирик Пантелеймон Тулааһынап төрөөбүтэ 100 сааһыгар анаан материаллары хомуйан бэлэмнии сылдьаллар. Тарын бөһүөлэгин, Тарыҥҥа аатыран олорбут биллиилээх, өрөспүүбүлүкэҕэ биллиилээх дьоммутун ааттаттахпыт дии. Холобура, Николай Осипович Кривошапкин атыыһыт меценат Саха сиригэр биллэр. Кини бу Тарыҥҥа төрүүр Пантелеймон Тулааһынап поэт, лирик, лирик эмиэ сүрдээх чаҕылхай хоһооннордоох биллэр киһи. Сэрии сылларыгар күүстээх үлэни үлэлээн, колхуоһу сайыннаран, бөһүөлэҕи атаҕар туруорбут киэҥ сиргэ, республикаҕа аттаппыт киһибит үлэ дьоруойа Герасим Афанасьевич Кривошапкин буолар. Маны сэргэ төрүт олохтоохторо биир киэн туттар убаастанар киһилэринэн Акулина Ариановна Егорова буолар. Учууталлар учууталлара, Российскай Федерация үөрэҕиртин туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, умнуллан эрэр өбүгэ үгэһин сөргүтэн, сылгы сиэлинэн оҥорбут оҥоһуктара эмиэ бу музейга ыйанан тураллар. Чөттө сиэлинэн эрэ буолбакка биһиги отто куобах түүтүнэн ити оҥоһуллан турар холобур киллэрбиппит иҥииринэн хатыы диэн холобур аһаҕас уруоктар эҥин оҥорбуппут. Уруһуйа улахан буолан кини түргэнник оҥоһуллар. Уруһуйа бу манна буоллааны бу манныкка өр бараҕын. Потому что мелкай геннер баар сүҥнээх баар буоллаҕына бытааннык бараҕын. Бу буоллааны ыксаабытым даҕаны уонна ол кыргыта күрүчүөгүнэн мен өр барар оттон. Манна киэргэтиилээһин буоллаҕына өр барар уонна сиэл билигин тиийбэт буолла. Ол иһин бу манна даже бүтүн убаһа кутуруга бутас өттө. Чувствую, маған булбатах. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өмөкөөн улууһа.